Helo, dyn ni yma heddiw yn pabell Cymdeithas yr Iaith i glywed ac i drafod am profiadau menywod wrth protestio yng Nghymru. Dydd Llun ar y maes, wnaeth panel o fenywod siarad am llyfr newydd o'r enw Menywod Pwerus, sydd yn sôn am hanes profiadau protestio menywod Cymdeithas yr Iaith. Cafon ni y cyfle i siarad gyda golygydd y llyfr Angharad Thomas. Gobeithio y bydd y gyfrol yma yn trosglwyddo y negeseuon o genhedlaeth i genhedlaeth. Pam ych chi'n credu bod wedi cymryd gymaint amser i ddod mas â llyfr yn sôn am profiadau chi gyd fel menywod yn protestio? Dwi'n meddwl ydy bod ni ddim yn teimlo bod o'n bwysig. Diffyg hyder eto, ac yn meddwl, wel, ydy rhywun eisiau clywed hanes y merched. Neswn ni dod at yn gilydd a rhannu'r profiadau a meddwl, o, mae yna stori werth i deud y fan hyn. A pen sgwennis i at y merched a deud, da chi isio rhoi eich profiadau lawr. O lot o'n nhw yn teimlo, wel, dwi ddim wedi chwarae'r rhan bwysig, ond do'n ni'n trio pwysleisio trwy'r amser, mae stori chi'n bwysig. Iawn, ac erbyn heddi, mae llawer mae'r protestiadau wedi amlygu, a dyn ni'n gweld pobl fel Just Stop Oil yn effeithio'r protestiadau yn fawr iawn. Cafodd chi'r un fath o ymateb gyda pobl yn ddim yn cefnogi chi o'r dechrau ac yna yn gweld erbyn heddiw bod chi wedi creu llawer o wahaniaeth? Yr cyngor da ni'n gael yn aml, da chi un cam o flaen. Ella bod nhw yn eich erbyn chi heddiw, ond erbyn fory fydden nhw wedi gweld y pwynt, ond erbyn hynna da chi cam ymlaen yn galw am fwy. Diolch i Angharad Thomas am y sgwrs cafon ni heddiw. Roedd yn ddiddorol i glywed am brotestiadau menywod yn yr 80au.